To kardom, nanglitum aphan pini ladak nelitum Duarbagori APHLC pen nanglitum pherangke aphan nangkepha alamthe ke lahenlo. Nelitum Karbi Anglong arat aphan kepachiniji kangtung ke lalo, ahokpet Karbi akhei atum hemprek kangchir binong ma, mate alam lang aya jongjong lapu keningje tap chot ma, lam jongjong keningje chot ma, ladak nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini ingtung. Lasi penang an nelitum APHLC aphan je Congress punon ba BJP punon, nelitum aphan nangpulo je APHLC atum sitame ahokpet khei longri aphan kechesong kali, pen ke nelitum asar aphan ta pulo J I Kathar abang ke contribution avelang pu si kipu. Contribution avelang pu BJP atum kaningjever, la Karbi Anglong CM lapen ke Karbi Anglong MP kaningjever abang ke, la abang ke alangtum si chetherak nangji. Pini alanglitum sitame contribution ichet ta avelang. Nelitum pudun lote. Kopi pulo pute pini Karbi Anglong along aphong aphong, aphurun phurun election ipathui ke hemprek alam pen si ipathui. Ante pini arni ante Karbi Anglong BJP atum ba Congress atum ahokpet hemprek aphan kachesong ma, chesongse. Laso apotsi alangtum ta contribution ave. Lasi nelitum kipudamji abang ke Karbi Anglong along contribution kedo ke, kedamtang ke Semson Sing Ingti an avelang. Semson Sing Ingti ilitum aphan district nangvanpilo. Pini laso district along ilitum arleng kethe man-ilo. Laso district Semson Sing Ingti nangvanpilo. Ajoine si MP, MLA, minister anta manlo. CM, EM anta monit atum manlo. Hala ke ilitum lakha un-e pin a-contribution lo, ilitum Karbi akhei aphan nangkethik petikang. Ha alangli reng un ahut sitame mo Karbi akhei aphan sitame isi kedo kethak sungden na pusi alangli ke nelitum aphan district nangvanpilo. Lasi Semson Sing Ingti an avelang, pini Karbi Anglong aphan contribution mate ilitum lakha un-e pin, ilitum Karbi akhei aphan nangkechesongpi pen, ilitum aphan amo nangketekang ke Semson Sing Ingti an avelang. Lasi non kedamtang an BJP tangho, Congress tangho, ASDC tangho atum ta lake alanglitum kechipu contribution dolo pu ave Karbi akhei aphan ke. Ilitum Karbi akhei ke hemprek si kehang. Mouse chetoknoi tangho, power vannoi tangho pu aphan, hala seat kep jor nang tangho pu aphan le ilitum ke kechesong kali. Lasi ahokpet alam abang ke lalo, neli kipudamji abang ke, lasi non kevangjilang an sitame ahokpet ahemprek jongsi Karbi atum kenangvekji pute lake, nanglitum ASDC pen ta chiri nangpo, Congress pen ta chiri nangpo, BJP pen ta chiri nangpo, lasi ahok kechesong along nanglitum vang. Nelitum aphan nangpu mu avelang. Nelitum ke MP, MLA, CM, EM ta man melang apotsi nanglitum la kedamtang a-party atum an ke nelitum aphan ke nongno nangjo mu ave. Nanglitum pini konane tovar bonai pulo, nane school bonai pulo, sitame lahai ke nanglitum a-contribution kalilang lake. Rat atum nanglitum aphan vote nangkejok, aphurun phurun nangjoklo. Nanglitum hala ke rat atum a-contribution le. Pini nanglitum gari dami dami gari longlo. Hem ko-an hem chardon nangtum chikimlo. Lake rat akhei adat pensi nanglitum kechikim longle. Nanglitum nang-ibu phu pen, ke nangri hongket pen nanglitum keklem kechepaduk pen, kelong atangka pen nanglitum hem chikim ke. Lasi nanglitum rat aphan abang ke pini thang contribution ta avelang, vote nangkejokdun pen. Pini saru sarhang atum aphan punoi nangtum thang kerap ta avelang. Lapen ke rong atum aphan lang kejun mu ave, tovar kave, dolong kave sitame nanglitum papleng pitek thela. Lasi ahokpet hemprek kehang ke arlo asong ta kali. Arlo asong ta kemang ke hemprek. ASDC ta kemang ke hemprek, Congress ta ke hemprek pulo, BJP ta pa hemprek pulo. Lasi lahai kedamtang an ke kepachup bai saide le. Hemprek aphan kali. Puta kali hemprek long thudlok na pusi kaphere nanglitum abang ke. Non kedamtang a-party an ke. Lasi nelitum APHLC aphan non itip abang ke Karbi Anglong arat atum sitame kedamtang BJP asorkar nangkechari pen nanglitum kesung kepho-an chetengne lap ma, labang nangtum aphan nangrungtung duk lang. Nanglitum aphan kecheng pen NRC, NRC hotel itum Karbi akhei aphan ko-an lone aduk nanghoilo. Lata ilitum chetengne det. Lapen ke tangka ke la, Tangka kelar pen setame ilitum ko-an lone keduk kesung pulo ta tingnedet. Lapen corona ahut ko-an lone keduk kedo la nanglitum chetingnedet, lockdown kebi pen. Ilitum bojar dam longle, gari chethap longle, ilitum kedam kevang. Ko-an lone kesiksak lapen ke non la BJP chit halaso ahut ke ilitum aphan bi dobor justice nangpilo. Non abang ke laso BJP kehor ta, kehor ta monit atum kithi dojailo. Lake neli le pu kali, lake so, media alongsi thankok ma. Covaxin ke pen Covaxin le ke-enlo pote la hini injection le ke-enlo pote, effect dovekji pu lake Assamese news along mata thankok. Ante pini Karbi akhei atum lahai keduk kesung chetengne lama. La-anchot tak lang non kepaphitsi abang ke arta kejum atum pen, piso ke-en pinan kedo atum aphan. Ko-an atum kanghoi lone. Nanglitum BJP along kechipa-okdun linglang atum lahai kesung kepho chetengne lama. Labang neli arjung tungduk lang. Lasi ahokpet 244A jongsi pachun nangji pote nanglitum abang ke Karbi akhei atum abang ke non pen aparai abang ke BJP atum along kedun atum a Arunodoi tangho, ration card tangho, lapen ke la self help group atum nangkechak tap, lahai abang ke nanglitum ington nangpo. Ako nanglitum kekroidun abangsi ington nangpo, pen hala kethan dam ta ington nangpo lahai abang ke. Lahai pen ilitum Karbi akhei chingthur-i. Lapen ke nanglitum non chinitha, Karbi Anglong along non new land policy pu do. Ilitum longle lo, ilitum non patta chekuri aphan sungpi. Athema ko-an lone ilitum aphan ador nang-endet. Chiri isi alongsi hajar hajar nang-endet pote nanglitum keduk kelak arat atum konat pen lo patta chekuriji. La patta chekuri thekthepo ke cheke bi aso aphansi mo ke lahai setame ilitum longle phelang ta chipilappo. Lasi lahai keklem kedam kechokche along BJP atum keklem kedam kechokche theklong anta kopi apot pini Karbi Anglong BJP atum chemathadun thekvangvedetlo. Keklem kedam chokche pu pi apot jong haihedet Tuliram aphan. Lapen ke nelitum ladak ako kiputhui dolang. Tuliram Ronghang atum chipindakpik. Je non kevangji election setame Horen Sing Bey kehai atengsi hai abisiji pusi alanglitum ningjelo. Kedamtang ke lakh thom ra suri thomkep ra sirkep abat si kelongpo. Setame non dun nanglitum BJP atum Horen Sing Bey aphan ticket pihai ma. Horen Sing Bey aphan ticket pira Karbi Anglong arat aphan asat langtha nanglitum BJP atum. Nanglitum himot do pute non dhu Horen Sing Bey aphan le ticket pithunon. Kedamtang a-vote pen nanglitum chelakha non. Long un ma long un-e ma halaso a-vote ateng. Lake nanglitum chetheklongpo. Karbi arat atum nanglitum a-MP aphan ko-an ning kethe do ma, ning kethe ave ma dak chetheklongpo. Lasi nanglitum ticket abang lale pin pen Horen Sing Bey aphan pihai ma pihai ma. Labangsi nelitum APHLC pen nangjongdunpo. Jongsi nanglitum pihai pute ahoklo ladak abang ke chiklangpo. Horen Sing Bey aphan ko-ansi aning kethe atum do ma, Karbi Anglong arat atum ko-an aning kethe do ma ave ma daksi theklongpo. Setame nanglitum jongsi la pihaihe pute lake nanglitum ke chipherelo. Nang BJP rempo pu chipherelo. Lasi Horen Sing Bey aphan ticket pihai ma pihai ma nelitum APHLC pen nanglangdunpo. Lapen ke ladak Horen Sing Bey moning an ke ningkan pho kechoklo. Setame Horen Sing Bey ke 33 crore MP scheme kecholap amethang si enlappo. Lake news si kethan. Nelitum le kethan kejongdun alam kali. Ante la suri thomkep ra ke, crore thomkep ra kethom. 33 crore atangka ke Horen Sing Bey anvet si checholap MP scheme ke nahok ta paklangkle. Ante lata media alongsi paklangdaklo. Ante nanglitum lason MP aphan ning kethe dolang ma. Lasi nelitum Duar Bagori APHLC pen ke lalo, nanglitum pini arni anta BJP atum ning chelarlelang. Kedamtang Rongkoroi along setame nanglitum BJP atum si nelitum APHLC aphan meeting dunri pu nangkekhangdun, nangpadun longle puta hadak ne klanglo. Lason abang ke nanglitum kematha chelar nangpo. Kali li pute kevangjilang arni an ke Karbi akhei along keduk kesung pholok pute la BJP atum si adai to chen nangji. Nanglitum si rik chen nangji. Lapen nanglitum pulo huladak bihek atum aphansi mapla karvak pu. Nelitum ke bihek punoi, dukdet punoi, plang-o punoi, nelitum ke Karbi akhei aphan ke kachinghon human. Nelitum ke bihek aphan ta mapla pipo, saru aphan ta mapla pipo, dukvok aphan ta mapla pipo, arje langno dak aphan ta mapla pipo. Nanglitum asong ra Bengali Bihari atum aphan mapla arvak chot aman honman pichot pu nelitum ke lason ke mathathe. Nelitum ke Karbi akhei te Karbi akhei lo kachinghon ardi isivet. Lasi nanglitum BJP atum chematha pametha, la non kevangji, nanglitum moning an ke ningkan pho kechoklo. Setame Horen Sing Bey ke 33 crore MP scheme kecholap, amethang si enlappo. Lake news si kethan. Nelitum le kethan kejongdun alam kali. Ante la crore 33, 33 crore atangka ke Horen Sing Bey anvet si checholap, MP scheme ke nahok ta paklangkle. Ante la ta media along si paklangdaklo. Ante nanglitum lason MP aphan ning kethe dolang ma? Lasi nelitum Duar Bagori APHLC pen ke lalo, nanglitum pini arni anta BJP atum ning chelarle la. Kedamtang Rongkoroi along setame nanglitum BJP atum si nelitum APHLC aphan meeting dunri pu nangkekhangdun, nangpadun longle pu ta hadak ne klanglo. Lason abang ke nanglitum kematha chelar nangpo. Kali le pute kevangjilang arni an ke Karbi akhei along keduk kesung pholok pute la BJP atum si adai to chen nangji. Nanglitum si rik chen nangji. Lapen nanglitum pulo haladak bihek atum aphan si mapla karvak pu. Nelitum ke bihek punoi, dukdet punoi, plang-o punoi, nelitum ke Karbi akhei aphan ke kachinghon human. Nelitum ke bihek aphan ta mapla pipo, saru aphan ta mapla pipo, dukvok aphan ta mapla pipo, arje langno dak aphan ta mapla pipo. Nanglitum ason ra Bengali Bihari atum aphan mapla arvak chot aman honman pichot pu nelitum ke lason ke mathathe. Nelitum ke Karbi akhei te Karbi akhei lo kachinghon ardi sive. Lasi nanglitum BJP atum chematha pametha, la non kevangji, nanglitum unity and victory rally pu. Nanglitum Deithor along ta BJP pusi pulo. Nanglitum ladak kevangji ta thangta ave, nanglitum ke APHLC aphan nangsorsar anvetji, nanglitum la Arunodoi tangho, lahai alam si nanglitum than kangchot ni, Arunodoi tangho, job card tangho, lahai PMAY hem tangho, pen la kechak kangtap kechak kangthu pen apar ke nanglitum ke laso rally along ke lam than kangthekthe. Nanglitum Hemprek abang ke, Hemprek kehang alam abang nanglitum heloving lo, non ke nanglitum ke slogan anta, nanglitum ke chitingne-elo, non ke Bharat Mata ki Jai pulote nanglitum ke ha. Hemprek alam abang nanglitum ke chojeng bat jor ta hadak ningje dam hai helo. Lasi nanglitum Karbi Anglong arat lapen la NC Hills along kedo Karbi, lapen ke West Karbi Anglong kedo Karbi an sitame kevangjilang an abang nanglitum mek selok dip pen APHLC aphan pahai tha. Nang a pusi nelitum APHLC dak 26 nong Duar Bagori mate Karbi Anglong APHLC pen nangchoningrilo, kardom.